Tere! Tore, et tunnete huvi arhitektuuriteemade vastu. Tänases saates pakume teile linnakodude 100 aastat. Vaatame näitust Arhitektuurimuuseumis. Lisaks sellele käime Kadrioru pargis. Plaan oli teha selline populaarne üldhuvitav näitus, kodumööbel, kõik sellised fotod kodudest on ilmselt midagi, mis igaühte kõnetab, hoolimata vanusest, hoolimata põlvkonnast. Ja kindlasti siin näitusel käies väga paljud tunnevad ära esemeid, mis on tal endal kodus olnud või tema vanematel või vanavanematel, et selline isiklik suhe asjadega on meile ju kõigile tegelikult väga oluline. Ja mööbel on kindlasti üks selliseid asju, mille soetamine on alati perekonnas suur otsus kindlasti. Ta on enamasti olnud ikkagi kulukas ja ta on alati seotud ka moega, mida rõhutab ka siin näitusel näiteks see, et meil on koos mööbli ja selliste kodupiltidega on väljas ka moejoonistused, ja samuti siis ajastu tekstiilid, mis rõhutavad just seda sellise moe ja graafika ja imagoloogia muutumist kümnendite kaupa ja mööbel käis kõige sellega kaasas. Näitusel on 2 kuraatorit, Teie ja Mari Kurismaa. Kuidas see kuraatoritöö ära jagati? See jagati ära väga loogiliselt, et selle näituse mõttega tuli Mari Kurismaa Arhitektuurimuuseumisse juba mõne aasta eest ja eks ta siis sedasi sündis ja küpses see mõte. Ja tõepoolest selline näituse idee ja kontseptsioon jagada näitus hästi läbitavateks kümnenditeks, 100 Eesti kodu, et siis just see Eesti Vabariigi juubeliaastale ka sobivalt sattunud ja pühendatud näitus, mis annab ülevaate siis viimase 100 aasta kodudest, on väga loogiliselt jagatud siis sellisteks tubadeks, rühmadeks. Ja Mari tegi kindlasti ka suure töö erinevate muuseumide kogudes käies ja kaardistades siis tegelikult seda, mis ja kui palju elukondlikku mööblit üldse muuseumi kogudes on. Ja peab ütlema, et ega see seis väga rikkalik ei ole. Et siin meil saab näha siis Eesti Rahvamuuseumi, Ajaloomuuseumi ja Tarbengusti disainimuuseumi kogudest põhiliselt asju. Mõni ese on ka meie enda muuseumi kogudest ja traditsiooniliselt või tavapäraselt ikkagi ütleme interjööri ajaloo huvi on keskendunud sellistele ühiskondlikele interjööridel, kohvikud, restoranid, hotellid, sellised tähtsad asjad, et kodu ja elukondlik teema on tihti olnud selline teisejärgulisem, argikultuur on teatavasti midagi sellist, mida alles viimasel 10-15 aastal on hakatud ka akadeemilises plaanis rohkem uurima. Et jah, selles mõttes kindlasti saime selle näituse käigus päris hea ülevaate, mis erinevates muuseumides on ja kindlasti üks selliseid järeldusi või tulemusi võiks olla see, et kindlasti tasuks rohkem tähelepanu pöörata just sellise ajastu mööbli kogumisele ja mis seal salata ka korda tegemisele, et ega nende seisukord on selline, et võib-olla sedasi kohe kodus kasutusele ei võtakski, et nad on ikkagi seisnud ja elu ja ajalugu näinud asjad. Kuna näitus leiab aset Arhitektuurimuuseumis, siis meie kindel soov oli siduda siseruum välisruumiga ehk leida igale kümnendile ka selline tüüpiline kortermaja elamu, kus keskmine eestlane siis nagunii võib öelda, kes on nii-öelda selle näituse objekt ka mõnes mõttes, et kus see keskmine eestlane siis elas ja tõepoolest siin on ka killuke arhitektuuri ajalugu nendel Tõnu tunneli suurepärastel mustvalgetel fotodel siin näitusel ka kajastatud. Ja et seda elamise teemat selliseks mitmekesisemaks teha ja tegelikult just see kodude sisustamine on alati olnud ka suur propagandaartikkel, võib niimoodi öelda, et seda alates 20. aastatest on väga jõuliselt erinevates koduajakirjades, erinevates raamatutes, lugemikes, sellistes õpikutes suisa propageeritud, et mööbel peab olema kergesti puhastatav, ei tohi olla ajaloolisi stiile, peab olema lihtne, modernne, mida vähem, seda parem. Kõik sellised õpetussõnad ja neid oli väga huvitav ja lõbus koguda, siis igasse kümnendisse on valitud üks sellise oma ajastu
sellise sisekujundaja või kunstiteadlase õpetussõna või selline väljavõte mõnest tema artiklist, mis siis iseloomustab selle ajastu hoiakuid, et millist kodu oodati ja mida ühiskond nagu ootas, milline üks ilus ja korras Eesti kodu peab olema. Tuli niisugune mõte, et teha niisugune ajas uitamise näitus, mis inimestele võiks ju rõõmu valmistada ühelt poolt ja siis teiselt poolt, et siis nad ise ka nagu oskaksid ära tunda oma tuttavaid mööbliasju ja neid siduda mingi ajaga ja et eks ta saab loodetavasti olema just inimestel see äratundmise ja õppimise proportsioon omavahel on sobiv. Kui palju endale erinevatest nendest kümnenditest, mis oli huvitavam või mis oli keerulisem? Ütleme, kõige kummalisem oli see, et minu jaoks oli, üldiselt on ju mingi ettekujutus olemas asjadest, aga kui ma hakkasin seda graafilist materjali koguma, siis ma leidsin sellise suurepärase žurnaali nagu Eesti naisterahvas. Seda ma ei olnud enne kuulnudki, et niisugune on olemas enne nende 30. aastate kõigile ja Mareteid. Et see oli ka väga tore ja peab ütlema, et seal olid väga kenad joonistused ja see kõik jättis üldse päris hea mulje ja oli niisugune tore leid minu jaoks. Aga kui nüüd ütleme sisustusest rääkida, siis tõesti see põhjus oligi see, et ma ise arvasin, et mul on mingi ettekujutus sellest ja selles mõttes ma ei saa nüüd öelda, et oleks väga huvitav. Huvitav oli pigem nendes muuseumifondides käia ja vaadata, et kuidas see minu mõtted, et kuidas nad saaksid reaalse katte olemasolevate mööblitükkide näol. Ma saan aru, et uue maja kodukujundus, sisearhitektid on teinud oma töid ja need on kõik fikseeritud olemas. Kuidas ütleme, et 20-ndatel, 30-ndatel, kas siis oli ka teada, kes tegi, millised olid kõige popimad asjad? Jah, ega sel ajal ju see interjööri arhitekti elukutse on nagu hilisem selles mõttes, et 20-ndatel teda nüüd niisugusena ei olnudki olemas ja siis paljud arhitektid tegid ka seda tööd ja Tischlerid tegid mööblit ja siis prouad panid need asjad kokku nii, nagu nad oskasid. Et selles mõttes see on kõik nagu sisearhitekt niisuguse abilise nagu kodu kujundamisel on tõesti viimase aja nähtus, võib-olla isegi nagu selle taasiseseisvumise aegne selles mõttes, et nüüd on nii tohutu valik kõik, et võib-olla lihtsalt inimesel on raske orienteeruda. Võtame näiteks köögi, kui palju köök on muutunud ajas? Köök on kõvasti muutunud, see on ju selge, aga tegelikult seda niisugust kööki, mis mõnes mõttes on siiamaani välja jõudnud, seda niisugust praktilist funktsionaalset kööki hakatigi tegelikult 20-ndatel propageerima. Lihtsalt selleks, et kui ei ole teenijat, et kuidas sa seal siis ise toimetad ja kuidas sa oma asjadega ära mahud ja hakkama saad, et selles mõttes see tänapäeva köök sündiski võib-olla sel ajal. Millise kümnendi mööbel on kõige mugavam? See oleneb inimesest, aga peab ütlema, et see 30-ndaid, et neid me oleme alati hinnanud. Et küllap sel ajal oli palju niisugust korralikku Tischleri tööd ja küllap need on ikka hästi mugavad. Et 60-ndate peenikesed laua ja toolijalad ei ole nii mõnusad? Nad ei ole nii pehmed, aga samas peab ütlema, et nad on küllaltki ergonoomilised ja niisugused visuaalselt kerged ja ka päris mugavad. Sealt saab hästi püstigi tõusta erinevalt võib-olla nendest 30-ndate sügavatest tugitoolidest. Millise kümnendi mööblit kõige lihtsam uuesti kasutusele võtta on? Ma just olen, mida aeg edasi, seda rohkem seda meelt, et inimesed peaksid hoidma neid asju, mis neil on, eriti kui nad on niisugused korralikud mööblitükid, et ei ole ju mõtet järjest uusi osta, sest et me kõik näeme, et see uus mööbel laguneb ju küllalt kiiresti, aga need vanad korralikud puust mööblitükid, neid saab nagu uuesti korda teha ja see on väga, väga tore töö ja siis tekib niisugune emotsionaalne side ka võib-olla on su isa midagi korda teinud, võib-olla ta on ise midagi ehitanud, et selle kõigel on nagu mingi inimlik puudutus juures. Siin selle näituse viimane niinimetatud boks ongi ju sellest materjalid, millest on mööbel tehtud. Jah,
just, sest et ega me ju ei näe sinna spoonikihi alla, et millest see mööbel koos seisab, et nii ongi, et varem, kui kasutati rohkem Tisleri kilpi, siis need asjad olid vastupidavamad. Hingede kruvid ei tulnud seal seest välja ja lukud püsisid omas paigas ja tänapäeval tehakse, seal ongi võimalik näha, millest tehakse kaasaegset, näiteks IKEA mööblit tehaksegi pappkärjest õieti, mida siis ka viimistletakse sobivalt. Nii et selles mõttes kõik on palju kergemaks ja odavamaks muutunud. Arhitektuurikool suve alguses maju ehitamas? Jah, meil on see juba niisugune tore traditsioon. 4. aastat arhitektuurikool ehitab siin Vabaõhumuuseumis onne. Päris materjalist, päris tööriistadega ja see on niisugune meie hitt. Seda juba lapsed ootavad poolest kevadest, et millal saab. Et grupp täitub väga kiiresti, et lapsed teavad, kuhu tulla. Mis nende jaoks siin kõige tähtsam on? Ma saan aru, et poistele eriti veel on vabas õhus tormlemine meelt mööda. Aga mis on see, mis neile meelde jääb kõigest sellest? Ma kujutan ette, et ikka siin see põhivõlu sellel asjal on see enda koha otsimine, selle ruumi tajumine, katsetamine, et leidagi neid viise, et kuidas teha ruum enda jaoks sobivaks, kui suurt ruumi ma vajan ja mis teeks selle ruumi veel nagu põnevaks lisaks, eks ole, et siin saabki proovida läbi just, et see töötab, see ei tööta ja tahaks siit veel natukene suuremaks või teeme siia veel rõdu või teeme siia koopa juurde, et niisugune fantaasial on väga palju ruumi, aga eks ta saab alguse ikka sellest, et millist ruumi ma ise otsin. Iga laps saab tegelikult selle küsimuse enda sees nagu üles kergitada ja hakata otsima siin päris võsas, päris materjalidega seda vastust. Ja nüüd meie Kadrioru pargi 300. juubelile pühendatud saateosa, seekord puudest. Ja räägime märkamatutest puudest, sest puid on ju tõesti palju ja see panegi tähele, et mille poolest on järsku üks puu teisest kuidagi olulisem. Me oleme 20. sajandi alguses või 19. sajandi lõpus loodud pargi aasa juures ja see aas koosneb ju tegelikult väga lihtsatest liikidest, et mustad lepad, sekka mõni selle toominga põõsas, natukene vahtraid, mõni üksik kobukasten ja siis minu selja taga olev puuvilla pappel. Et mida teeb üks pappel ühel pargi aasal, kus ta üldse olema ei peaks. Et ta ei saa olla ju juhuslikult istutatud, et ta on ikkagi aedniku poolt mingil põhjusel sellele kohale istutatud. Ja kui me liigume natukene nüüd selles pargi ajaloos tagasi, siis see 19. sajand ehk see looduspark, tema ju tekkis selle lossi ees oleva alumise aia ehk 18. sajandi regulaarpargi kõrvale. Ja regulaarpark, nagu me teame, on suhteliselt selline varjuline koht. Aga vari tähendab seda, et inimene ei taha seal eriti pikalt olla. Ta tahab seal kiiresti läbi minna ja tegelikult, kui ta isegi hakkab kahtlema, mida ta tavaliselt kõige rohkem ka teeb, siis ta ei lähegi läbi. Ja kui me mõtleme, et teisel pool alumist aeda on valgusküllane Luigetiigi väljak oma uhkete lillepeenartega, siis võib hakata arvama seda, et kui pargikülastaja jalutab siin, sellel pilveteel, kus me praegu oleme, ja näeb läbi selle alumise aia tiheda puistu valgusküllast Luigetiiki, siis ta kindlasti läheb sinna, sest teda ju huvitab see. Aga kuidas saab inimese sealt Luigetiigi äärest jällegi siia pilveteele promeneerima? Ja siis me järsku avastasime, et see puuvillapappel on istutatud keskmise ristallee lõppu ehk meelitamaks pargikülastajat, et tule siia. Täna, jah, me võime seda paplit vaadata ja me paneme tähele tema erisust, et täna on tal lehed veel sellised hõbedased. Et kui me mõtleme, et kui ta oli veel selline noorukene, nii 20, 30, 50 aastane, siis ta oli ju kevadel ju sillerdas sellises päikese hõbedas. Ja loomulikult see oli üks selline võimas magnet. Täna me kahjuks seda magnetit saame veel paar nädalat näha ja siis ta läheb tavaliseks roheliseks.
nii nagu sellele liigile selles vanuses kombeks on, aga vähemalt on üks märgiline selline sümbol veel jäänud, selline see arhitektuurne tüvi, mis on ju tõeliselt võimas ja peaks tekitama ka inimeses huvi, et mis puu see on, millel on nii võimas tüvi. Ja vaatamata oma pikale elukaarele on ta täitnud oma ülesannet ju suurepäraselt. Ja nüüd me oleme jõudnud järgmise märgilise puuni. Ja, aastal 1903 valmis Rusalka mälestusmärk. Ta oli ju väga oskuslikult ja pargiruumiliselt väga õigesse kohta paigutatud ehk mere alla ja lõppu. Sul oli kindel siht jõudes lossi juurde, sa nägid Rusalkat, loomulikult sa tahtsid vaadata, mismoodi välja Rusalka. Rusalka juures on ju kohe teine suur ahvatlus, mis inimesele mõjub ju magnetina, on meri. No kuidas saada inimene tagasi parki Rusalka juurest? Ja see oli tõeline väljakutse ka Georg Kuhvaldi jaoks, kes parajasti sel ajal ka Kadrioru pargis siis toimetas ja tema põhilisi selliseid tegutsemispiirkondasi oligi siis meie tänane Pillapalu plats, mis on siis seal Peeter I maja juures ja loomulikult siis see ala, kus avanesid siis imelised vaated merele. Aga see ei olnud tol ajal veel üldsegi täis istutatud, sest et valdavalt ikkagi vajas ju loss oma toimetamiseks ju raha ja seda raha ju saadi valdavalt ka nendest rendituludest, mis just nendel aladel oli linnakodanikel ju välja renditud. Ja Georg Kuhvald loomulikult tõelise dendropomoloogina teadis, et kõige parem meelitaja tagasi on värv ja tema suuremaks üllatuseks oli see, et ta leidis ka siis Kadrioru pargi suurima rändrahnu ja kuidas siis mitte ära märkida sellise olulise geoloogilise asja, et siin on suurim rändrahn. Ta pani selle rändrahnu ette ka siis, me võime öelda, Kadrioru pargi esimese hõbevahtra. Aga ikkagi, targa aetnikuna ta teadis, et ega inimene, tema kipub ikka oma peaga niimoodi uitama vasakule ja paremale. Ja tal oli vaja saada see inimese see vaade kuidagi kinni ja väga oskuslikult ta tapas ära, et kui ta istutab nii-öelda selle vaate nurkadesse või vaateservadesse kaks lehisjarühma, kusjuures need lehisjarühmad on ju veel omapärasemad, et siin on kasutatud Euroopa lehist ja Siberi lehist. Ehk erinevus on ju selles, et sügisel läheb Siberi lehis juba septembri alguses kuldseks ja kuskil alles oktoobris tuleb talle järgi Euroopa lehis, nii et ta mängib veel ka värvidega, et topeltmängud, et sügisel lehisega ja siis kevadel ju selle hõbevahtra hõbedase tooniga. Ja see oli siis üks nendest põhilistest magnetitest, millega ta sai jällegi tuua inimesi siia parki, promeneerima, avastama uhkeid vaateid, sest ega oleme ausad, selle kivi ja hõbevahtra juurest on ju tõesti imeline vaadata ka Rusalka suunas ja avastada, et ahaa, olles mitte mere alleel, vaid kuskil mujal pargi osades jalutamas ja sattudes siia Jaapani aia teele, siis meri ongi nii lähedal. Nüüd oleme pajude juures, mida ilmselt kõige enam nüüd nendest puudest, millest me täna rääkisime, inimesed on näinud. Nad on näinud ja ma arvan, et läbi pika ajaloo nad on näinud neid ka tunduvalt rohke arvulisemana. Aga vaieldamatult need hõberemmelgad on ääretult märgilised ja kindlasti nad tekitavad ka meist paljudes küsimusi, et mispärast nad on niivõrd kängitsetud olukorras, hästi maadligi ja mingil põhjusel on järsku kuidagi hakanud taeva poole oma oksi sirutama. Küsimus iseenesest saab väga lihtsa vastuse, kui me võtame korra selle romantismiaegse Saksamaa, kus tuli ju moodi promeneerimine, inimestel tekkis palju vaba aega, kuna ju tööstusrevolutsioon oli ära toimunud ja siis mõeldigi välja selline omapärane lahendus, kus siis paju kui kõige kergemini painutatav ju puuliik leidis ju suurepärase soosingu, seda enam, et ju hõberemmelgas on ju hõbedase lehega, mis ju veel lisab seda emotsiooni, olles veel eriti veel mere ääres, kus ta mängib koos merega kokku.
ja siis mõeldigi välja, et aga painutaks siis neid remmelgaid sellised, et remmelgas nagu kulgeks maaga tasaselt samas kõrguses kuskil niimoodi meeter, 1,20 m ja seal oli siis nagu kaks mõtet, et ühelt poolt, kui sa liigud selle nii-öelda nende remmelgate keskel, mis on sinust madalamad, siis jääb mulje, nagu sa oleksid merelainetes. Teiselt poolt loomulikult kaitses ka meretuule eest, sest nad olid ju tihedalt istutatud, nagu selle rühma puhulgi on näha. Ja teine moment, kui me olime just selle puuviljapapli juures, siis ma ütlesin, et selle tee nimi on Pilvetee. Ja see on nii kummaline, et see on tulnud pärandusena aednikele teadmata, et mis see endas tegelikult tähendab. Ja nüüd, kui me saime selle nipi teada, et see on romantismist pärit, et oligi promeneerimine, inimene pidi nägema üle, siis tegelikult oli ka teiselt poolt ju seesamane Pilvetee promeneerimine, et üks ka nendelt ära võtta siis vaade merele, vaade teistele inimestele, kes promeneerisid, vaadata, kellega nad koos promeneerivad ja kuhu nad ülepeakaela promeneerivad. Ehk sealt tuligi siis see mõte, et kulged mööda Pilveteed ja vaatad pilvi üle nende remmelgate. Me oleme rääkinud 3 märgilisest puust, kes on tegelikult üsna eakad juba. Et kuidas Kadrioru pargis, kas neid puid ka paljundatakse, kas nende järeltulevad põlved rõõmustavad meid edaspidi? See otsus on jah vastu võetud rahvusvahelisel tasandil, et täna on ikkagi see põhimõte, et geneetiline järjepidevus on üle kõige tähtsam, mis tähendab seda, et kõikidelt liikidelt, kas võetakse siis seemneid, tõrusid või saab pistoksi võtta, et need tegelikult juba hakatakse varakult ette ära paljundama, et olla kindel, et just selle konkreetse taime järglased on juurdunud, on kasvujõulised ja on tõesti ka sedavõrd juba suured, et kui need ja meie selja taga olevad remmelgad kord peavad ära minema, siis nende asemele on võimalik panna juba nende järglased. Selline tuli meie järjekordne Majad ajas saade. Teadmiste võrra rikkamana läheme nädalavahetusele ja kui kõik hästi läheb, siis kohtume 2 nädala pärast.